Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, cocok. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Sidang jamaah takziah dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbiki ki hadire. Pammasena Puang Allah Ta'ala, kamanne muki nareng umuru malampe, narengngi wettu, adisingeng, awatangeng, sehingga tapada engkasi ringeng-ringengngi aleta baliwi pattampana keluarga almarhum. Mugi-magi ahadiriketta tu, insyaallah. Atau pada millau doangengngi sehingga engka tu iringa salamaka ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, insyaallah. Sidang jamaah takziah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Iyaro yasengnge amateang, insyaallah semua yang hadir pada malam ini semua akan mengalami. Degaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala napalabe tuo mannennungeng, sangadinna engka manengngi naalami yasengnge amateang. Jangankan kita sebagai manusia, malaikat pun juga semua kembali menghadap Allah, termasuk malaikat Israil. Iyaro yasengnge amateang, iyako pada itanaiwi tauwe, yakingnga deje naciate mate mitaui. Engkana tau mitau mate nasaba napikkiriki waramparanna sikokoang. Niga nanaseng magani ko engkai galungnge je, engka toni bolae, engka toni oto. Kade anakna, mate muki bawang, Bo, mega muki bagai. Iyaro ningerra maneng waramparanna. Jadi makkeda anakna, "Degaga masalah iyaro, mate muki bawang." Katoro tau mitau mate nasaba depa kasi napura mabbene. Keda we labai. Katoro tau mitau mabbene, masena mate nasaba depa kasi napura mallakkai. Jadi ko curitangngi tauwe, podangngi tauwe, saya yakin semua orang takut mati. Sampai tauwe malasami bawang, melo maja imam miliar, yang penting namadisi. Lettu tauwe Singapura mabbura, melo madisi. Onro tauna tauwe mate. Maderri engka tau mengkalinga tau malasana, naseng taroni maddepicu, yang penting tuo. Dan saya yakin semua kita juga yang hadir. Itu. Ko iya itanai ko akkeda mitau ko mate, mitau kisa tu. Dena tu cia, mitaumi. Magi na tu mitau, mega rupanna tau na tau. Engka to tau mitau mate napikkiriki wi kasi alena makkeda we, depa ji naganna upake mangolo iko Puang Allah Ta'ala iya. Nawai ro amalana we, depa ji kasi naganna e. Wedding kamu terima ka wettu po makkamala, po terima kesempatan mappogau anu madeceng. Engka toro tau mitau mate nanawaiwi ganna dosana. We, depa ji kasi Puangnge sempat to toba e, eganna atassala pura pagaui. Iya. Nasaba itu attamangengngi suruga sebenarnya tania meganganna appalanna tau, tania. Orang masuk surga itu bukan karena banyaknya pahalanya, tapi orang masuk surga karena tidak adanya dosa. Nah, jadi ko meloki tama suruga, alai sara dosata. Namu engka appalatta pada pajaguru, aga senna pada bola, pada lino, tapi engka dosata pada pajaguru, tunggu dulu. Ya, sampai betul bersih. Sebaliknya, namo degaga appalatta pada bola, pada lino, akko dettoga dosata, insya Allah isa suruga ni. Iya. Nah, pada-pada tu anak lolo, iya ko engka anak mate, depa naballega, isa suruga iya tu. Iya ko mabbicara amalaki, gaga amalakna anak-anak e, ko depa naballega, degaga. Jadi ko engka anak biccu depa naballega massempajang, mangaji, mappuasa, semua pahalanya lari ke orang tuanya. Ina tu perlu ni pabbiasa anak e dari sejak dini bimbing ke agama. Iya. Terutama aga? Oh iya, monri pi puasana, monri pi lainna. Puasana jo, aga sempajanna jolo. Iya, sempajanna jolo maladde tarajjakeng. Monri pi puasana. Iya. Magi sini tau pikir iya na massempajang anak e, na maraja, na pahang ri agama, namo de tasuri mappuasa, mappuasa to, iya ko passempajang. Tapi tagiling gare. Mega tu anak-anak rajin mappuasa de nassempajang. Tania anak-anak, tomatoa aga. Ini jaji kasi bola anakku. Eh? Lakkainna rajin mappuasa de nassempajang. Ataukah sebaliknya? Benena massempajang, lakkainna rajin mappuasa, de nassempajang. Engka toro kapang siti bola. Rajin maneng mappuasa tapi de massempajang. Eh? Ini kita sudah sering temukan, Pak. Benena marajing sappa atau makin ini, rajin mappuasa de nassempajang. Ini penting. Seterusnya sini na tomatoa malebbi ki hadirin. Jadi kalau bicara amatengi tauwe, Pak, degaga pala betul mananunga. Namo pekko egana waramparanna, mo pekko tanrena jabatanna, namo pekko kassinna taunna, termasuk Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau kaminang makanja, Puang Allah Ta'ala ganti ri lalenna Korangnge, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," idi'na Muhammad coppo'na kita makanja sipa'na. Nabi Muhammad pun juga kembali menghadap Allah di umur kurang lebih 63 tahun umur. Tau bassana Puang Allah Ta'ala, tau malabona Puang Allah Ta'ala, Nabi Ibrahim alaihissalam, sampai mereka diberi gelar dengan Khalilullah, kekasihnya Allah. Iya. Tau malabona Puang Allah Ta'ala Ibrahim, Pak. Iya, Nabi Ibrahim itu ko bicara labong tau ya, dia pegang mulai pada ini. Iya, Nabi Ibrahim alaihissalam itu yang malabo, ya si pina iya mabessa. Iya sengi mabessa, mabbere sittinaja. Mabessa senna itu. Tapi iya sengi malabo, iya senna sittinaja, materi mappetaka jenna-jenna. Ina nampengi malaikat Jibril, makkeda, "Eh, Puang, magi ji na de napaji rampe ro asenna Ibrahim? Maga memang labona iyaro." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, ina tu atakku de gaga cau laboi." Makkeda Jibrilu, "Tarenga pale kesempatan Puangnge, ka lo mitai." Keda maga labona, keda silakan. Jadi ero Jibrilu nubai alena seperti manusia orang tua renta. Lalu ini bertamu bolana Nabi Ibrahim. "Assalamualaika ya Ibrahim." Makkeda Ibrahim, "Alaikassalam." Aga tu kareba? Makkeda ro tomatoae, "Meloka je ndi millau bembe'ta siddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Kan engka tomatoa millau bembe siddi je." Iya. Makkeda Ibrahim, "Mana ciddimi?" Makkeda memang ni ero tomatoae dalam hal ini malaikat Jibril, mabassa tu. Engka mitu naseng sara'na ko melo millau tauwe. Makkeda agaro, makkeda mattasabbeki jolo. Makkeda aga tasabbena, makkeda accurina ko ditapalai. Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Nacinroi malaikat Jibril. Makkedai Nabi Ibrahim, "Tapaggenne katellua." Menengi di ugiring ko tomatoa runtu to makkedai, "Paggenne katellua." Napaggenne katellua ro tomatoa ero, "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati warruh." Sekalinna baca genne katellu, makkeda Nabi Ibrahim, "Tapappisauni wa. Engka ro bembe siddi lapangan lollo pakkampi, makkukkuewe talani." Makkedai ro tomatoae, "Wi, malabo tu masai." Makkedai ro tomatoae, dalam hal ini malaikat Jibril, "Tabe Ibrahim, magi ji moriangnga bembe? Na de wanre." Makkeda te Nabi Ibrahim, "Pekko carana pa tilong aleta, natisseng aleta ditanre?" Makkeda siro, "Idi no de wale tu iya." Baji de missengnga naseng. Makkeda tu Nabi Ibrahim, baji de tu tissekka. Makkeda iyaro na tomatoa ero mabukki Ibrahim sininna ero taringa de gaga wala. Makkeda tu Nabi Ibrahim, sininna ero pura warekki de nawedding wala lisu. Makkeda pekko yaseng, makkeda napodangi ero tomatoa, "Tabe wa bennengngi di ogi rekki. Tabe, mitauka pammanari wijakku anu pura wabbaria wala pebo." Tikalinga ya. Mitauka naseng pammanari wijakku anu pura wabbaria wala pemeng. Ya, ko idi yaseng pabbeda, pabbeda cikku-cikku. Apalagi ko pura yabbareang ko agamana Puang Allah Ta'ala. Pada kami kejadian ko Makassar. Onroi masigi, dia tuntut masjid itu, Pak. Bayangkan. Anakna mattuntut. Nah, makanya ko engka gaga bangunan macam masjid, pesantren apa, usahakan pakanjaki administrasinya. Ya, sertifikatnya dan sebagainya. Itu penting, Pak. Kalau ada nanti belakangan, engka yaseng terpaksa, engka yaseng keadaan dipaksa. Iya, kan sudah butuh. Yang mau dia dituntut-tuntut tuh, apalagi kalau dia gagal hitam di atas putih, mereka bisa menang. Banyak sudah terjadi, Pak. Nah, jadi lisu di pemenakui, gangkanna makkeda Nabi Ibrahim, de walai, mitauka pammanari naseng wijakku kasi, anu pura wabbaria wala pi. Padahal jadi gaga melo mangala. Degaga melo marala. Makkeda malaikat Jibril, aga melo goreng de wanre iya. Maka diputuskanlah sininna ro bembe'na degaga nasaba degaga malai, iyanaro ibalu nappa ipake mabbangung Ka'bah. Baitullah. Iyanatu yampengngi matanre barakka'na itu Ka'bah. Yasengngi macinna to de napole, liwe pacinana melli to pole. Barakka nasaba anu mabbarakka ipake mabbangung. Woi, pokokna kalau mana je kasi nabalu mana orang paranti onro melona jokka. Nabalu puttur, nabalu rante, nabalu. Iya. Nabalu mana gagana menre tena mapaccingi lisui. Mapaccing to gagana pura balu. Ini banyak terjadi. Iya. Nah, makanya makkeda gurutta, iyanatu ko engka masigi makanja maballo, makurang pabbere jama'na, dua kemungkinan. Nah, kenapa? Makkeda gurutta, wedding jaji mega dui de nahallala ipake mabbangung, gangkanna teddengngi barakka'na masigi. Makuttu tettama. Iya sittama itu memang lagai. Kata-kata tu masigi ini paja malaga tilala. Iya, sipeka-peka panitia apa dan sebagainya. Iya, kata tu masigi mi mitta ni cia jaji. Biasa tu ko pake tu ko ceramah, kan enak ka masigi cia jaji selle panitia. Tapi Pak, tak dampai kan. Itu, ini ko masigi bangun Pak, insya Allah ko makanja ini na panitia e, insya Allah cinampa na jaji itu. Na bolana ji Puang Allah Ta'ala, engka mitu masalah ko cia jaji. Saya minta maaf. Nah, makanya si gurutta, iya pale ko degaga, iya ko mapaccing mo napake mabbangung tauwe na makurang bere jama'na, makuttu mettete sileppena masigi. Nah, ini penting. Ya, hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kisah ini menggambarkan kepada kita semua sini tutup minggu dari makkeda, magana labona Nabi Ibrahim tu juga kembali menghadap Allah. Degaga. Mate manekki matu sini teman-teman lebih ke degaga na sisa kue degaga. Salettu mukki kullu nafsin dzaiqatul maut, maka akan kita merasakan yang namanya mati. Seterusnya, bagaimanakah mati itu? Ketika Nabi Idris alaihi salam minta pada Allah, "Ya Allah, cabutlah rohku." Iya, mila isi di Puang Allah supaya dicabut rohnya. Begitu selesai dicabut rohnya, terus dihidupkan kembali, apa yang terjadi? Makkeda malakul maut, "Magaro terasakan waktu nanang ero cabut nyawata?" Makkeda Nabi Idris, "De wisseng curita Israel. De wisseng curita naseng." Iya. Kada pikku yasa kada iya ko melo. Selanjutnya, kebiasa ro napodangngi. Masyarakat e makkeda, "Niga matu melo sibangnga ko kiburu e ko mate ka?" Makkeda pakkampungnge, "Aga tarekki?" Sibakki. Ini setta, Sulawesi. Tuaga ki satu masih pi. Walhasil, mate rajae. Isappani ro nangnge ro, kede-kede lao wasi-wasi, asalna melo sibangngi rajae naseng ko mate. Kede baja na. Jadi bawa dikasi, ilemma ni rajae, ilemma tu alena. Polomi. Akkapo malaika'e. Ah, itana itu. Iya ta. Nasiya ni asal lawase-wase po. Kede magi ni asal ki lawase-wase. Makkeda iya ro iya jama-jamakku engka wase-waseku kasi na ele ututtuni lo sappa aju nappo balu. Kede oke, iya na jolo, mete na ki wase-wase. Kede wase-wasewe di aga taliang. Nappa iyaro wase-waseta aga tagorengngi. Niga aju tawetta, tana to aju na te mangalai. Na iyaro bawang wase-wasena taniangngi cappu wettunna siminggu. Makkilini la wase-wase, yakkani menre. Loni pakkampong jempui, tappa make ga sijinna la wase-wase, mu bapa sosogi. Makkute mita mangke pa, iko tu mapeddi amo sita nakkato tania. Sekalinna mega dalle na mo tania sijing sama sijing itu. Jadi ro la wase-wase, tappa make ga sijinna sabai sogi loppo sappo. Aga na maringa matu, de na matti, de na matti. Tuli canunumi pole ki buru lettu bolana de na matti. Mangingngi tu rekeng mate de mumette-mette, na iko na mala manengngi matu na raja na sahae. Missamo nampe de wette, ilagi wase-wase ku cide siladda ka antara pakkutana. Iya ko wala maneng situ, mulle mu tanggung matu. Ih, nampe ku kewe de gawala. Kedia yaseng na se ilagi wase-wase ku cide, capu pakkutanana. Wala kalau mana situ matu pertanggungjawaban ini Puang Allah Ta'ala. Artinya cerita ini sebenarnya tidak masuk akal, tapi hikmah di balik itu banyak. Apa hikmahnya? Makkeda iya tu matu siddimi lagi appunnatta pakkutanana luar biasa dari mana dan kau apakan. Idi paggalungnge, makanja baja maggalung to. Aseta dui mahala telliang. Belum sampai di situ. Setelah kau panen, apa kau keluarkan zakatnya atau tidak? Itu menjadi pertanyaan. Jadi dua tu pakkutana waramparangnge, pole kega, pole kega. Iya ko makanja wassele'na, belum tentu makanja jokkana. Tapi ko masale wassele'na, yakin otomatis pasti majato jokkana. Tak bisa. Ah, jadi wedding jaji makanja wassele'. Caranya kerjanya bagaimana? Awalnya Pak, pasumo ke sekke'na. Pak mega ita paggalung moki Pak dena lesar sekke'na. Iya. Sering nasero turing katanya kakak de, turi manre je balawe ustaz. Kakak deni je ni sekkuncina tau itu, sekke tabattala sara. Masa gitu balawe dena manre bawang tu, engka suroi. Itu. Makkeda ero bapak e pole masih itu. Makkeda, aga je baca-baca sas naja nanre balawo. Kada kappodangi puanna. Makkeda ero paggalungnge, niga puanna balawo? Daku he. Mana kamana daku? Siaga je puang? Makkeda ciddi daku, iya matu tu puanna balawo, iya matu puanna tau. Jadi aga ni podangi puangnge? Makkeda puangnge pasu sekketta. Makkeda ero paggalungnge, aya sessekka, kai i mo tammemang. Apa mo sekka de tu nisseng kasi. Makanya itu sebenarnya Kabupaten Pinrang ini bisa menjadi percontohan. Perlu paggalungnge Sanggar Tani, bangsa bagikan karung dengan tulisan Baznas ya. Ada tulisan merek Baznas. Saya sudah sering sampaikan di Kabupaten Sidrap, ini sebenarnya contoh buat kita. Cocok lada ya. Apa ko pura bagian karung tau karung Baznas. Alena mani. Lupa nah, alena mani. Nah, ini yang banyak terjadi, Pak. Aja masih apa de nengka mupagau kewajiban to ko Puang Allah Ta'ala, de mupassu sekke'na. Woi, aja te imangnge tasala. Idi tasala pakkampong nulle mega mallupa imangnge. De mupassu sekke'na. Coba-coba misalnya teman-teman bikin. Saya ada teman saya berapa itu pengalamannya sebagai petani. Ternyata, ya, ini ko mikir bela-bela, Pak, kata itu, engka nilai plus minus na ko macawe. Itu si ko macawe i, kanja'na macawe lo itunjungi. Itu si kalellenna, mata dio lettu boleh lisu apa ini? Pada salah kuat terlalu sas lah, dia pola tu boleh kawin ya, aku boleh. Itu gas lah saya ini, aku di pesantren ini. Itu sebenarnya. Jadi ada santri di sana, Bu, dari Kendari. Kendari, Palu, Makassar, Polman, Pinrang, paling banyak dari Pinrang. Nah, jadi mau bela naseng sampai ke santri biasa. Turingkani bapakna sideppe tu dah. Turingkani bapakna teri. Pokoknya ya dia pesantren, bapak dia rokok, dia boleh manungi si salah kanre ini. Tappa mate bapakna, iya mulisu polo-polo aja ini. Tappa paja muttera lagi, aku kembo naseng meka lisu, pakanjaki ya. Ya lalu mulisu, pokok aku tu naseng. Wih, salah kan ya, lisu, mak, lisu. Ini ya, boleh mutu subuh, lisu, nak, malu pammaku. Ih, ini mana, Bapak? Ih, kau ni mana pesantren ini, nak? Engka lalo ka mabbanniang ena, Pak. Anakku pikul ni cara, tellumpenni mabbanniang ku pesantren ini, sakira mi lisu emma e, lisu tu anak. Paja, paja, Pak, paja. Itu pengalaman kami membina pesantren. Iya, jadi tabe engka mana tema khusus pengantar Al-Quran, meloki bela-bela, Massepe. Jadi sengi Massepe, kukuki e, lettu Pangkajene kota, 10 pi kilo menuju ke arah Soppeng. Hampir masuk perbatasan. Itu banyak betul tu, ko mikir lu midi tanah, tak mikir lu midi pala lu besi. Sip. Itu. Nah, jadi besok, insyaallah. Ini oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menceritakan kepada umat. Itu. Banyak itu harus, bahkan diterangkan dalam Al-Quran itu. Allah mengirim kodok, Allah mengirim belalang, itu dalam Al-Quran itu. Sebagai peringatan. Dari mana semua ini belalang begitu banyak? Menerima lappo ko lalengnge di TV sekalian. Itu dari mana itu? Itu kiriman menjadi peringatan di kampung itu. Mungkin ada masalah besar. Iya, bahasa Pak Galunge. Kenapa banyak orang sekarang mapeddi-peddi? Karena banyak orang yang tidak keluarkan zakatnya hartanya. Iya, hati-hati ki, Bos sekalian. Nah, iya, kumia bicara zakat, de' nasiaga, Pak, nillo Puang Allah Ta'ala. De' to nillo maneng, 5% nillo, Pak. Ya, ko wele de' tapake 5%, ko wegalu tapake 10%. Magampang ladde ke, aga sennaru reki kan, iya ko 10 karung welangi tapake, pas karung monro sira karung ni. Wih, de' aja pernah siaga lo Puang ni. Ini semoga 10 karung, masuk si karung, ko welangi tapake. Saya monro. Ini, maka gampang ladde reki kan tu, 10 kurangi sidi. Asera monro tu, iya ko siaga massu, 5%, iseng 5%, iya ko 10 karung, sitengnga karung massu, asera karung sitengnga monro. Ah, tapi ro sisana ti mau ke lele, itu boleh mapikkiri, Pak, turi miro massu, napikkiri, misalnya, pakanja-kanja parengerang. Sitengnga karung tu. Turi ro massu, turi pikkiri, de' na pikkiri ki monro, pakai lakena, iko pakanjaki parengerang, itu ke asera karung sitengnga. Iya, masa de' mumenga, iko tu nasa de' mumenga. Mana ke dia pasu sekkana? Coba saya minta maaf dengan sahabat sekalian. Iya, mega tonga tu tau tu de' napikkiri ke biasanya sekka. Idi punya lawang, lawang hati-hati ki. Kalau apalagi sampai 100 gram, ya, itu harus keluar 2,5% setiap tahun itu. Kalau itu tersimpan di rumah, macam emas batangan, itu setiap tahun harus keluar. Setiap tahun itu, 2,5%. Iya, ko 100 gram lota. Ke sekarang kan hampir 2 juta ya. Sekarang emas ini. 1 gram. Cocok lagi, Bu? Pak Tiang tu kaji Pak Bulawang. Teriki ini bawah, iya ko 100 gram kali 20, kali 2 juta. Siaga? 200 juta toh? Iya ko 200 juta, teriki ini 1 juta masuk 25 sebbu. Teriki 1 juta 25 sebbu massu. Iko 10 juta, 250. Iko 100 juta, 2 juta sitengnga. Iko 200 juta, 5 juta sabi moro. 100 pi 105 juta. Maka dihitung. Iya. Pekko boleh ko zakat apa emas yang dipakai? Kalau emas yang dipakai sekali keluar selesai. Apa sosok iyaro? Tapi ada juga yang sampai setiap masa, syukur kaji kami Pak Ustaz, jadi Pak Ustaz kan, ya, alhamdulillah, dia meninggal. Itu. Nah, ini artinya saya sampaikan terkait dengan kematian, bahwa kita nanti di akhirat jangan berpikir Anda ini istirahat selama-lamanya. Wih, makkappo ero, nappa kita yakkappoi, itanai manekki ya, waramparatta kata gue. Iya, makanya mumpung kita sekarang masih hidup, sini tau bikin ketere, iyaro pakai makkamala okko madeceng. Pakai mattu okko ri to peddi. Pakai bangun bolana Puang Allah Ta'ala. Pakai bangun pesantren Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Na de' nacappu tu Bapak bilang hadir. Saya bukan mengatakan saya ini ahli sedekah. Tapi pengalaman kami, alhamdulillah, setiap kali Anda memberi, pasti ada jawabannya Allah kembali. Tidak boleh tidak. Ya, Puang Allah Ta'ala makkeda, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, maka Allah pasti ganti 10 kebaikan. Coba. Ko engka pura makkaroba koe. Itu seddi saping, alalena melliwi. Berarti akan kembali dengan harga 10 sapi. Iya weddikki mate ko de' nalisu. Apa pura makkeda? De' mungkin mabelli Puang Allah Ta'ala to. Jadi ko polaki makkeda, iya ko siddi sapi telli alaleta takkaroba seandainya, maka tunggu kembalinya 10 harga sapi yang Anda belikan itu. Cuma perlu ipallempu. De' tu namutlak makkeda, tuli dui-dui assumbangeng, dui saja engka napappada Puang Allah Ta'ala barakkana lebih dari itu seandainya Anda masuk rumah sakit. Engka lasatta napappaja Puang Allah Ta'ala barakka sidekkata. Ih, melalui apa? Mungkin jadi melalui daun-daun, apa dan sebagainya. Banyak sudah kasus kami sekalian. Iya, saya ditayangkan di TV, dia kena kanker payudara. Siapa dia cerita itu artis itu? Saya katakan sudah berapa rumah sakit, semua memvonis harus dibuka payudaranya. Dia itu namelo. Kembali ke rumahnya. Begitu dia dengar ceramah, dia dengarkan ceramah itu di TV bahwa bisa bersama nasaba sidekka. Dia putuskan dua mobilnya, dua otona, nabalu cidi, pura nabalu cidi, sininna ro lino nabbagiang maneng, nadatangi panti asuhan, masjid, pondok pesantren, dia bagi habis. Begitu selesai terbagi, keajaiban datang, Allah langsung sembuhkan penyakitnya. Hal yang saya sendiri, itu kejadiannya di Makassar. Seorang bapak divonis harus cuci darah besok. Tapi engka ro menittunna, tappa engka pulang sabana makkeda, "Aja jo cuci darah, loki jolo sappa daun Majapahit." Do bila? Nappa ti kapati satu? Ya, pura ditulisangi. Keda aga siasa do Majapahit, do bila mo pale. Agi orang ro bilero, makkeda ambil daun Majapahit, kau rebus, setelah itu kasih minum. Ini nasa matotta. Pura pinunna matoanna, begitu katanya sore diperiksa ada perubahan. Besoknya lagi ada perubahan. Hari kedua, keppi ro ajina. Ya, tadinya bengkak kan itu kalau orang, Bapak sekalian, kalau ginjalnya bermasalah, ya manro akibatna ro sampai harus cuci darah, sampai bengkak dan kakinya. Barakkani pinunna ro, paja boro ajiwi. Hari ketiga, ini saya sendiri langsung cerita bersama istrinya di rumah sakit di Makassar. Maka di hari ketiga saya disuruh maki pulang. Ini hari katanya disuruh ki pulang, alhamdulillah, karena sudah normal. Tapi tanya ibu kede, mungkin ibu ini punya amalan yang luar biasa. Maka dia ibu na pulang, saya itu Ustaz, saya yakin ini berkahnya sedekah. Saya itu setiap pagi duduk-duduk ke depan rumah, tunggu-tunggu anak sekolah yang tidak mampu kasih, aku panggil, kasih uang atas 10.000. Itu setiap pagi saya lakukan. Jadi nengka anak lalu isi makan peddi-peddi, sini nak, saya kasih uang 5.000, 10.000. Ini belanja nak. Itu saya lakukan setiap pagi, setiap hari. Saya langsung bilang apa sama ibu ini? Tabe Bu, tidak perlu ki berpikir. Ini keajaiban yang Allah turunkan sampai bisa disembuhkan. Ya, hanya dengan melalui daun-daun, ini barakka'na sidekkata sebenarnya. Itu. Iya, coba bayangkan, Pak, kalau cuci darah, itu kalau mau dibayar, oh, luar biasa. Tapi hanya melalui daun-daun kiriman petunjuk dari Puang Allah Ta'ala, barakka'na kan, barakka'na sidekka. Nah, itu. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi, melo kapulaki makkada, iya lima kesempatan ki makkamala, iya ko megege dalleta, pake matunu. Ayo pake matunu. Pake matunu. Tuh, masumba-sumba ki. Dena itu paccappu dalleta, dena itu pabangkerro ki, Pak, sekalian. Yang punya jabatan juga begitu, Pak. Itu di punya jabatan, namo tanda tangan, itu sudah luar biasa. Itu maka di tanda tangan. Ketu je wita rasa silalu-lalu ki je, milo ki tanda tangangi cia geji. Ulang kali masih bawa mata tanda tangangi. Iya, maka itu kapa macca ko atiku, macca memang ya. Apa, pura betul apa kau? Pura jama, saya pernah jadi kepala sekolah, Pak. 10 kasi ditona menjabat kepala sekolah, degaga guru panrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Coba, sampai saya kena mutasi, semua guru mau datang ke rumah, apa datang ke rumah semua menangis. Maka kaya itu tu musenga tu tanda tanganku tu komatu pasukka. Gitu. Ba mau kue pahlawan, Pak, tentu kan kaji meruntu. Mau pahlawan, aku tu pahlawan, aku tu kau, aku tu tanda tangangi. Gitu. Nah, jangan sikit gara-gara tanda tangan. Jadi selama Anda punya jabatan, kenapa tidak pergunakan pada hal yang baik? Ada juga saya lihat ini baru-baru di YouTube itu, seorang dokter. Dokter. Oh, eganna pasienna, Pak. Nasaba magai, degaga ketentuan. Siagi sigi tu le maja. Mala ko makkeda-keda ko kasi, Pak, bulang bace, maka mulang bace wala to. Coba. Oh, eganna pasien. Ini susah tahu, Bos, sekalian. Ya, ternyata tidak juga dosen, apa, dokter ini tidak sampai dia miskin, tidak. Justru banyak keberkahan yang Allah berikan. Coba. Apa itu bangke, Pak? Oh, mega to makkoro kasi, wae, de na jaji te mabburu gara-gara pakkamaja. Iya, padahal kesempatan menolong orang yang seperti ini. Iya. Yang terakhir saya ingin sampaikan bahwa almarhum Sulewati. Hah? Almarhum Sulewati. Sulewati. Laki-laki. Makkunrai. Nah, jadi almarhumah ya, saya minta maaf. Jadi almarhumah ini meninggalkan kita semua, tentunya besar harapannya dari orang yang hidup, yang ditinggalkan. Ya, saya setiap kali takziah saya selalu sampaikan ini. Harapan pertama adalah minta kasih didoakan. Kalau beliau belum punya anak, belum berkeluarga, tabe, tania tu bawang anak nanti perlu milo doangi. Apa ko engka to makkeda degaga wedding melo doangi to mate ko tania anakna, magani pe to massempajang to mate. Itu kalau kita mau berpikir, Bapak sekalian. Terus coba buka itu, idi biasa lo majjuma. Biasa mungkin lo majjuma apa? Terperhatikan gare ro bacana pakkatobba. Ada itu doa khutbah kedua. Iya. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum. Ada pangi selleng burane, selleng makkunrai, to mateppa burane, to mateppa makkunrai, imma gitu mopi, yaregi mate ni. Iya, ko engka tau makkeda apa tu milo doangi, pekko carana pale ero. Niro pakkatobba milo doang mana si selletta orane makkunrai mate si batu. Coba, ini masuk rukun khutbah kedua, Pak. Makanya saya sampaikan, ini saya selalu sampaikan orang, itu orang meninggal selesai tidak perlu didoakan. Yang bisa berdoakan, tapi kudu jadi anak nih. Minimal lah kapangi. Aja lalu berunti tau malang itu digana anak kali. Macet ko tinggal mikuni aku digana aku seumpamanya kan begitu. Itu. Nah, ternyata bos sekalian bukan anak kita bisa. Sebab orang Arab mengatakan waladun, waladun itu namo tani anak gadisna, namo anak sikolana, anak pengajinna. Kalau dia berdoa, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira," tetap tolong itu. Anu relo wedding melo doangi. Sini ini di mana, Pak? Iya. Makanya itu beruntunglah orang yang meninggal sekarang ini. Kenapa saya katakan beruntung? Sebab mega tu memmale sara die, mega memmale sara walungi, mega male sara lollemai, mega male sara melo doangi. Kita nanti ini bagaimana, Pak? Dega jaminan. Makanya melitu ke matu tolo makkapala, nak betu kapala, dega mayakka. Itu makanya sih, makanya Pakanjalanda tu to mate na teko. Oh, ana mate, terus engka tuntungi, engka passahadai, engka walu madeceng, mega massempajang. Oh, luar biasa. Engka nurena male sara itu luar biasa, Pak. Ini tu nakkeda gurutta aja lalo gaga millauwi mate paccappurengngi. Ini ka pada-pada cilakattu. Makkeda mana tu mate paccappurengngi. Diga murusu. Diga tau-tau. Ka paccappureng itu. Yang kedua, diga millau doang ki paccappuri tau. Jadi aja lalo gaga millau mate paccappureng. Ya, ko kau di baja le mati gaga. Itu. Ini contoh saya ingatkan ini. Jadi doa. Yang kedua, sedekahkan orang tua, ada apa, keluarga kita ini, almarhumah ini sedekahkan, Pak. Namo tani anak nama sedekah, amo murena ni tentu de tu makkadero si de tau, engka matu tu kisi decenna kapa. Iya, dia tu mo tu pekko jana te pa engka to decenna, mo pekko decenna te engka to jana. Saya yakin itu. Itu. Jadi tingerangi kasi, atau ke adiknya kalau ada, saudaranya kalau ada. Ko masih dekat ki 10.000 ko masigi, paling bawa almarhumah kasih 5.000. Koro carana, apalagi ko tomatoatta. Massumbang ko masigi 10.000, tadi ada orang tua ta 5.000, 20.000, niatkan 10.000 untuk orang tua ta. Yang ketiga, insya Allah, kalau ada yang yakin bahwa membaca Quran itu dihadiahkan pahalanya dan itu sampai, silakan lakukan. Iya, yang tidak yakin tidak usah lakukan. Ya kan? Karena ini sekarang selalu menjadi perdebatan. Iya. Tapi kalau saya secara pribadi sesuai dengan ilmu saya yang saya dapatkan, saya dapat dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang Ibnul Qayyim Al-Jauziyah, menghadiahkan pahala baca Quran pada meninggal itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Saya juga ikuti ceramah-ceramah oleh guru kita, Bapak yang hadir, termasuk Imam An-Nawawi, Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim, Imam Syafi'i, sepakat semua bahwa boleh menghadiahkan pahala baca Quran kepada orang yang telah meninggal dunia. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, seandainya orang yang meninggal sudah dikuburkan, maka bacakanlah Suratul Baqarah ayat 1 sampai 5 di dekat kepalanya dan akhir surah Baqarah lima ayat di dekat kakinya. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, seandainya itu bisa dikhatamkan, justru itu lebih bagus ini, teman-teman, lebih kengkeng. Iyanaro idi yakkatenni sehingga biasa kasi yala sara, baca-bacangi Fatihah tomatoae. Saya itu, Pak, tidak tidur. Kalau ini YouTuber ini, tahu nih semua ceramahku. Betulnya saya tidak tidur sebelum bacakan Fatihah kepada orang tua saya. Mau pe kota ko kepala tu boleh. Tette 1 lettu tette 12. Kemarin malam itu saya ceramah di daerah Betoeng. Kemarin malam. Saya tiba di rumah itu ndak tahu, mungkin jam 12. Saya ingat sekali, sampai di rumah ambil air, saya duduk menghadap ke kiblat, saya bacakan Fatihah untuk orang tua saya, saya doakan, itulah amalan yang selalu kami lakukan. Iya, dan saya rasakan. Iya, iya, nomor dua tu jama gurutta Ki Abdurrahman Ambo Dalle. Satu paham dengan gurutta Saada pendiri As'adiyah Sengkang, gurutta Ki Haji Daud Ismail Soppeng, gurutta di Pak Bari, Pak Pare, gurutta Kali Sidenreng Sidrap. Iya, panrita maneng, iya. De' mungkin teriak kalau salah. Anda takut masuk neraka, ulama-ulama kita lebih takut masuk neraka. Saya minta maaf. Makanya mari kita selalu belajar dan banyak membaca, banyak bertanya, banyak mendengar. Iya. Kayak gimana, Ustaz? Kami kalau dipandang. Kayak mola ada ku Sengkang. Nah, kalau Sengkang? Iya, saya ketemu Makassar, Ustaz, Parepare yola. Ada kui mau watame mas apa, patu di Parepare mola. Jadi piku yaseng. Lettu matoga pole Makassar ko Sengkang yola, mata lo Sengkang. Ka iya ro, iya meka jolo macceramah ko Sengkang. Nappa lo si ka Soppeng, Pak, ketu jadwal ku Soppeng. Nappa Soppeng lo dua, bettu Makassar sawi. Nampe makkeda ka aing tu ri Parepare mola. Nengka tau ita makkukue magguru, ceddimi gurunna, de' nengkalinga guru laing. Saya minta maaf. Iya ko ciddimi gurutta, na ciddi toi pahatta. Saya itu mau hadir, saya itu mau hadir. Iya ko nalepa ka asu baja sangadie. Apa? Niga namelo ko sipa aja ko nalepa asu. Hei, curita itu kan kamelo, Pak. Nah, sedangkan nappa teme suntik mite jerrungi, tappa caggiriki. Nappa bisa jerrungi. Apalagi ko namelo sipa lampe. Kegelar Mistas. Buka pendapatnya Imam Syafi'i. Apa kata Imam Syafi'i? Ambil tanah, campur air, gosok tujuh kali, setelah dibasuh air tujuh kali, selesai. Itu kan aku mega pendapat yola. Pada ya wissa bismillah. Siapa yang berbismillah? Imam Syafi'i. Bismillah de' naladdai, Hambali Hanafi. Dia sama sekali Imam Malik. Iko nasuruh kata apa sempat ya tanga-tanga jolo masigi kan. Oh, tahu mana? Nasuruh ka imam. De' apa uladdai bismillahku. Senna masuk ka pole masigi na teka orang kata kene. Mari ma bismillah nangi. Maka ka ma bismillah muka de' uladdai. Kau di mana taladdai ka? Itu jolo mere na masigi kare. Masjid Al-Manar Muhammadiyah. Itu Muhammadiyah kasi, kada de' bismillah, kada bismillah de' naladdai. Ih, kadi pahami ke pendapat ka? Pendapat Imam Malik, pendapat Hambali Hanafi. Iya ko tu siba bembe, itu mak bembe. Ih, siba apa sih matu tedong itu manguasi? Paham maksud saya? Paham maksud saya, Bu, ya? Ih, sama ke jero kanjana kumi kalau iseng. Begitu, Bu, toh. Ini baru bismillah. Masih banyak yang lain. Setiap satu persoalan belum tentu satu pemahaman. Bisa satu, apa namanya, ilmu, bisa sekian banyak pendapat. Itu lagi takabbir, Ibu, makkuiwi, ka makkuiwi, ka makkuiwi, ketuju Allah. Tapi de' ga runtu ero makkui, de' ga runtu. Ah, iya makkui runtu, ketu runtu makkui, kiga bola. Iya makkuiwi ini. Ah, ko bismillah ka, ula de' bismillah, ko Pak Imam Syafi'i, aku ko motokka awanna tidurnya muro. Nah, kan begitu, Pak. Jadi, insya Allah, mari kita banyak belajar. Semakin banyak mengetahui pendapat, semakin tidak mudah menyalahkan orang. Saya yakin. Insya Allah. Tadampai kak di sikola, Pak, tangga benni toni. Magi-magi, dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Murusi di melo, apalagi sebelum tutu. Engka mana tatemmo SD melo makkapala. Kita sudah buka sekolah pesantren kita di Masepe. Ya, itu baru pertama-pertama materi, ko mani. Ah, toh? Jadi, Al-Hasyimiyah sudah membuka pendaftaran untuk santri untuk menghafal. Jadi, khusus kepala Quran, ya, ko Masepe di. Yang ko miki macawe-cawe, mau ditasu di Pinrang. Idi meni bawa yang paling tempat pesantren anak ta. Toh? Ini ko miki melo pada pangkat tu itu engka nilai plus minus na ko macawe i. Itu si ko macawe i, kanja'na macawe i lao itu kunjungi. Itu si kalellenna maderri yo lettu boleh lisu nappa idi. Panasana ku antara ustaz lah, de pa lettu boleh kami aku boleh. Pikku yasa na saya dia udah apa pesantren ini. Terus sirinna. Jadi ada santri di sana, Bu, dari Kendari. Kendari, Palu, Makassar, Poman, Pinrang, paling banyak dari Pinrang. Ah, jadi ero mabelai naseng sampai ke santri biasa, turingkani bapakna sideppe tu dah. Turingkani bapakna terri, apa pokoknya ya dia mau pesantren, mabeddi aroko, dia ulu manumi sisala kanrewe. Tappa mette bapakna, iya mulisu popo ajimu. Tappa paja mette na keme aku kembo, naseng me kalisu. Pakanjaki ya. Ya lalu mulisu, pupukko kutu dasar. Na lisu, Pak. Ya apa di ngenreni ke tu tomatoa, weh, sisala kaja, lisu, nak, lisu. Ike, idi ya ulu mutu subuh, lisu, nak, madoko amma ko. Ih, aku mas, de memang na, Bapak. Ih, ko lima pesantren anakta. Engka lalo ga mabbanyang anakna, Pak. Aku pikku ni carana, tallumpenni na banyang ko pesantren ini, sakena lisu amma, lisu tu anakna. Paja, paja, Pak, paja. Itu pengalaman kami membina pesantren. Iya, jadi tabe engka mana tema khusus penghafal Quran, meloki bela-bela, Masepe. Jadi sengi Masepe, kokoki e, lettu Pangkajene kota, 10 pi kilo menuju ke arah Soppeng. Hampir masuk perbatasan. Eto, manyameng tu ko miki lu miti anakta, miki lu miti pallanro bessi. Koro. Sipi. Eto. Ya, beli pisau. Insya Allah. Pendaftarannya itu ternyata ada perubahan ini 4 juta lebih, tapi engka manni koro, Bu, baju seraganna, lamarinna, kasoro'na, pakkamajana, 1 bulan, dan infaknya. Ya. Berapa? 600 ribu. Iyaro onnang ratuna sebbu ketellu manre. Promo ye. Ipattumbu anakta, ipattumbu. Nah, pattumbu. Nappa iyaro anakna kamarata to tassiddi kamara, tallima mi anak-anak. Tungke kamara engka AC sibawa WC. Jadi anak-anak tidak rawan berkelahi, tidak rawan. Ino kada mallaga. Saya kadang berapa bulan ini, alhamdulillah. Ino kening anak to makkeda mallaga-laga si Ustaz, mallaga si Ustaz. Saya selaku pimpinan yayasan, ya, apa namanya, selalu menyampaikan hal-hal yang baik kepada anak kita ini, termasuk akhlaknya saya utamakan itu akhlaknya. Yang kedua, kebersihan. Jangan kita berpikir bahwa semua pesantren itu jorok. Silakan datang ke Al-Hasyimiyah. Iya. Tapi mega pesantren, Pak, jorok, pesantren jorok, engkani macella kalau sekna. Engkani buntue. Engkani digai kerang. Itu insya Allah. Ya, jadi oleh karena itu, itu sebagai informasi buat kita semua. Jadi sekarang kita ini kuota yang kita sekitar 60. Sekarang pendaftar sudah sekitar 60-an. Tapi kalau lebih itu kan diseleksi. Nah, tentunya ya, hasil seleksi itulah disaring. Nah, insya Allah. Jadi, ko meloki maneng anakta dan insya Allah akan mendapatkan ijazah formal. Iya, ko temma sanawiyah, engka ijazah sanawiyah, nah. Temma ni SMA, engka meto ijazah aliyah, nah. Silakan, dirugikan. Ya, nappa ni makanja ni laleng itu, Bu, de napada biasa. Iya. Makanja ni, aman ni lettu Massepe. Aman ni, insya Allah. Itu menurut Bapak, de namakanja maja, iya menurut saya. Jadi, yang terakhir sekali, itu napaja ke situ millau ka sumbang apa ko maccarama ka. Iya, nerima kada tau aga tagora masigi itu, Ustaz, iwe cinampa na selesai si bapak pesantren ngi je bangunanna, aka caka apa aja millau. Iya, jadi ko sumbangan na korpa engka pole Papua, karena saya biasa ceramah di Papua, Merauke, Kalimantan, Kolaka. Saya diundang ke sana ceramah, habis itu minta sumbangan, ada yang transfer lewat rekening yayasan, ada yang juga tunai, ada yang berupa, Bapak sekalian, materialnya dia langsung beli. "Ustaz, saya mau 500 sak dari Papua dulu. Ustaz, saya mau beli, sumbang 500 sak semen. Tapi di situ saya belikan semen, nanti saya transfer." Nah, jadi, Pak, bicara nih, Pak, toko. Ena transfer lokor. Engka mami lo massumbang 500 sak semen makkoro, de marigaga. Mau terima mana di? Alhamdulillah, sekarang lagi membangun pondok. Di bawahnya itu tempatnya anak-anak menghafal, di atas lantai dua adalah asrama tahfiznya anak-anak. Sekarang ini, Pak, proses pembangunan, semendek di lantai dua, kita butuh pembeli kesi, pembeli semeng, sibawa kami lelang spandeknya. Pengatakna to? 250 sebbu, informasi dari bendahara, 1 meter. 250 sebbu 1 meter ero kalampakna. Ako kami malai 2 meter, 500 sebbu. De bettuanna de gamati serreki ini ji upodaki. Ako kami lo malai pale messangi, 624 meter dengan jumlah nilai 66 juta. Iya, de engka mami lo messangi, Pak, alhamdulillah. Atau kamu ambil satu kamar, wakaf kamar 50 juta. Jadi, kesenna tu modal tokkoro, eloki wakaf kamar untuk orang tuata, ditulis di atasnya pintu itu, wakaf Haji Abdurrahman Nanrang Parepare. Ati 50 juta. Engka to male dua, napatuji emma'na almarhumah, napatuji te bapakna almarhum, dua kamar nala, dia bayar 100 juta. Insya Allah pahalanya selalu mengalir, apalagi ini khusus penghafal Quran, insya Allah. Dan saya selalu mendoakan orang-orang yang telah bersedekah di pondok kami. Demikian saya sampaikan, magi-magi na barakka Puang Allah Ta'ala, taddampeng ta narekko tappasala, tidak sesuai dengan pemahamanta, mari kita berdoa, saya berdoa, Bapak Ibu yang hadir mengaminkan doa kami. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلى خصوصا المرحومة. الفاتحة. إياك نعبد. الحمد لله.